Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haw cheˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh teˇ geh bon lawˬ la tuˬ ve, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ k'ai ve yoˬ meh. Leh bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi leh nyiˇ teˇ nyi haˉ teˇ nyi k'ai leh teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, ngaˬ hui naˆ oˉ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo k'ai leh yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ lawn, caˇ cawˬ sha ve awˬ lawn, liꞈ henˇ ve awˬ lawn, bon kanˉ shiˉ kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui teˇ haˉ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo shiˍ k'ai taˉ laˇ ve Shaˍ Daˍviˆ lawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve Shaˍ laꞈ ma na pehˇ leh, ngaˬ hui chehˇ ha cawˬ sha hpawˇ maˍ laˇ ve Shaˍ ma lehˬ chawˇ naˍ leh Shaˍ ma dawˬ shawˉ laˆ, awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˉ daꞈ leh g'a keunˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon hto maˍ laˇ ve Shaˍ ma taˍ naꞈ uˉ htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ peuˬ teˇ nyi k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 11 hk'awꞈ htaˇ k'o, ngaˬ hui saˍ kehˍ ciˉ k'ai ve kaꞈ haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ lehˬ hk'aˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ mawˬ tawˍ kaˇ gaˬ peuˬ law. A ciˉ caw ve ceh yoˬ le, laꞈ ngehˬ cu hk'e le caw ve ceh yoˬ. Hk'aˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ mawˬ tawˍ kaˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai ve laˬ ve teˇ pawˆ lehˬ sha la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui naˆ oˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ leh a teˇ choˆ pawˇ daꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ te ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'ehꞈ shawˍ piˇ yeunˇ pui peuˬ ve hehˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'ehꞈ tehꞈ shawˍ la shawˍ piˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui g'a ga piˇ tuˬ ve cawˬ chehˇ sheˍ. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lo liꞈ maˍ tuˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, gu k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a suˉ yaꞈ uˉ peunˍ ve hpawˇ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ te laˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui g'a ga htehꞈ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ cuˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ hui te piˇ a ve yoˬ. Lehˬ cuˇ yehˬ kaꞈ te piˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ hu piˇ ve te aˉ leh ngaˬ hui bon saˍ laꞈ ceh k'awꞈ hu k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui a suˉ yaꞈ saˍ laꞈ ma peu laˇ leh liꞈ henˇ cuˇ yehˬ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ henˇ laˬ ve hk'e le. 10 tanˇ kaꞈ awˬ peuˬ ve chaw paˍ cawˬ laˇ awˬ leh, BTS henˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ la leh neˉ hk'awꞈ k'o peuˬ e tuˬ ve yoˬ. 10 tanˇ awˬ a ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ hk'e gaˬ la peuˬ ve yoˬ. A hk'e le maˇ heˆ lawˬ le, 11 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuꞈ keu teˇ keu leh ga ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ ve lawˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon tanˇ laˇ luˬ laˇ taˉ ve maˇ k'oˆ, k'ai leh awˬ yanˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui shiˉ peuˬ teˇ nyi k'ai leh teˇ haˉ haˉ leh nyiˇ nyi k'awꞈ k'awꞈ la ve, shiˉ peuˬ awˇ nyi a te leh ngaˬ meuˇ shaꞈ lo g'a k'ai a ve yoˬ. Leuˇ caˬ deh hk'aˆ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh leh bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ kuiˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve oˇ kaˬ htaˆ lonˉ teˇ nyiˇ leh a toˇ iˉ mvuhˇ teˇ nyiˇ le hk'e te leh kuˬ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui kaꞈ a leh caˇ oˇ kaˬ htaˆ ca hpehꞈ ve pa taw g'a k'ai ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi k'ai a leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'awꞈ la ve pa taw, a htoꞈ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ ca cawˬ la le tehꞈ k'oˆ k'o, aˉ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ciˇ ceuˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a ca ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ Iˉsawˇ k'o nawˉ shaˉ lo ca heuˆ e laˇ leh, ngaˬ hui sheˍ laꞈ nuˇ bon k'o India heuˆ e laˇ leh, hkehˉ caˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a meh k'awꞈ la tuˬ dawˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ tu la leh awˬ g'uiˬ chehˇ pawˆ bon hkawˇ feu aˉ leh awˬ hk'aw leh lawˬ a ve hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ leh tawˆ la ve le, 11 naˍ riˍ gaˬ htaˇ gaˬ la ve yoˬ, gaˬ tuˉ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˉ lawˉ peu teˇ kaˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ Iˉsawˇ ve teˇ yehˬ k'a hkehˉ caˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ la le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma gaˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ gaˬ la ve pa taw lawˬ hkawˇ la ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, sheˍ laꞈ nuˇ bon leh hkeh naˍ naꞈ uˉ hui hkehˉ caˇ kuiˬ lo kuˬ piˇ pa piˇ ve hk'e g'a gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui bon te ve hkehˉ te ve teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ k'o, a ciˉ hto daꞈ laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai hpawˇ maˇ cawˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui tanˇ ve awˬ yanˇ g'a cehˬ daꞈ k'o, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law kaꞈ mehˆ hpfuhˇ haw daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a hpehꞈ la-oˬ ve teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ la ve hk'a shuˍ la tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, teˇ geh k'awꞈ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aˉ suhˉ nyi hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ le, chi teˇ shiˉ le shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve hk'a gaˬ committee htaꞈ hto piˇ leh a hkaw-anˬ lawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a k'ai tuˬ ve hk'e nyi seˍ cawˬ ve pa taw committee htaꞈ hto piˇ leh, committee lonˉ jehˬ daꞈ ve hk'a shuˍ bon yehˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ leh g'a k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shaꞈ hpuiˉ leh moˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e kawˆ te chehˇ ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ le. Committee jehˬ daꞈ leh k'ai tcuh laˇ ve pa taw k'ai ve k'o, ngaˬ k'ai ve k'o hk'awꞈ k'ai kaꞈ nawˉ hpaˇ saˍ laꞈ tiˉ te k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te k'ai ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve mvuhˇ g'oˇ ve awˬ yanˇ ve hk'e nyi seˍ cawˬ awˬ ceuˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve k'awꞈ hto laˇ ve hk'a shuˍ, Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na shiˉ bon htaꞈ tanˬ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kanˉ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ saˍ laꞈ leh yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve saˍ hkehˉ ruˬ leh saˍ ma laˇ yeˬ miˇ hui liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ pon, aˉ nyi yaꞈ g'uˬ lo k'ai peuˬ pa taw, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lehˬ yawˇ hui maˇ chehˇ-o ve yoˬ le. Maˇ chehˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ haˍ ve yoˬ naˉ, yawˇ hui henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kanˉ te tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la k'o kaꞈ, ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ maˍ ve caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma kiˬ hkiˬ htuˇ yawˇ dawˇ nyi leh gu a ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, cuˇ yiˍ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, oˇ ve kaꞈ maˇ g'a haˇ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le te k'ai tuˬ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh gu taˍ ve cawˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi teˇ ha pa taˍ leh ngaˬ hui ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ awˬ yanˇ maw chaweh kanˉ te taˍ ve saˍ laꞈ uˉ liˇ faˍ leh dawˬ ehˉ naˬ hui, dawˬ leˉ aˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ k'ai ve pa taw, poˬ cawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ ca ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ hk'a gaˬ le maˇ ca g'a sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ciˉ cawˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawˉ peu teh gaˇ ve le. Ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh gaˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ maˇ g'a sheˍ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo k'awꞈ caˉ leh ca tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve pa taw, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve hk'e committee teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ haˉ k'o teˇ g'aˇ shaw zuhꞈ ve teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'a leh, lehˬ shinˉ nyi bon lawˬ ve suhˉ ve te ve teˇ hpaˍ le k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na jiˉ raˬ htaꞈ taˍ hoˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Suhˉ ve hpu tanˇ gaˇ ve k'o, yawˇ k'oˆ piˇ leh tanˇ leh hk'a leh ngaˬ hui chi hk'e te k'ai leh laˬ tuˬ ve ngaˇ ha pa gaˬ k'o, hk'a leh ngaˬ hui poˬ cawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ shiˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tcuh laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ daꞈ sheˍ mehˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a hpawehˇ choˆ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ မြို့နယ် leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve laꞈ sheh caˉ piˇ ve leh yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ te taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh vuiˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ htaˇ ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Maˇ gaˬ la ve k'o, ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ maˇ te piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon maˍ paˍ awˬ nyi hpehꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ la ve, gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ k'oˆ daꞈ taˍ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o ngaˬ maˇ k'ai kaꞈ aˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ ca g'aꞈ piˇ la mawˬ neˬ tehꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ puiˉ k'o, chi hk'awꞈ hk'a leh oˇ hk'e le maˇ te ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ jehˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn le. A suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve leh awˬ hk'a leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ lehˬ, 1964 hk'awꞈ te leh 74 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui Nawˉ hpaˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Laˇ huˍ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ sheh k'ai taˉ laˇ ve missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ peuˬ k'o, le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ sheh k'ai taˉ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui oˇ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ ha nehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui ca nyi k'o mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui yawˇ a shaꞈ kaꞈ 93 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve pa taw, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo teˇ k'o awˬ pa lonˉ k'oˆ leh awˬ hk'a leh kanˉ g'aw paˍ lonˉ ve awˬ ha pa hpfuhˇ teˇ hkoˇ peꞈ shiˍ piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ e shaˍ ma lonˉ Ruˇ htaˆ paˇ kaꞈ gaˬ la ve yaꞈ sheh yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Pa liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ 40 hk'awꞈ hk'e bon kanˉ te taˉ peuˬ leh chi teˇ hkui lehˬ, jehˇ ve yoˬ le. Awˬ pa lonˉ awˬ e lonˉ ve chehˇ kuiˬ a hpaˆ teˇ hu shaˍ maˆ ve chehˇ kuiˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Peuˬ jehˇ teh ve yoˬ le. Maˇ te-o ve yoˬ, maˇ g'a-o ve yoˬ. Awˬ lawn k'o k'ai maˇ g'a-o le, mui maˇ g'a-o le, huˉ maˇ g'a-o, maˍ maˇ g'a-o, ca puiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, pa liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo kaꞈ lawˬ jehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon maˍ paˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo laˬ leh, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ kuˬ piˇ ve hk'e le gaˬ la laˇ ve pa taw, ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui a pi jiˉ leˬ hk'e a pi tiˉ tiˉ e Stella k'aw hui hk'e teˇ hpaˍ naˉ, oˇ hk'aˆ piˍ lo a pi Stella yi hui kaꞈ tanˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'a taˍ ve ngaˬ pa hui co-e htaˇ k'o hk'a dehꞈ te taˍ ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ, awˬ ha hk'a dehꞈ htawꞈ teh taˍ ve mawˬ le. Ngaˬ tiˉ k'o yawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ mi leh ngaˬ oˇ hk'e maˇ te a naˉ, nawˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'a taˍ ve awˬ ha maˇ htawꞈ teh laˇ ve pa taw, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a pi teˇ hpaˍ ve awˬ co-e htaˇ k'o ngaˬ pa yawˇ awˬ to ciˇ ceuˬ saˍ laꞈ te leh htawꞈ teh laˇ ve pa taw g'a mawˬ chehˇ a ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ a sho-eˬ htaˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te leh te laˬ taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pa hpehꞈ ve pa taw k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve tanˇ piˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ kaꞈ, g'a hpfuhˇ tiˉ k'o cawˬ le. Yawˇ hui g'a hpfuhˇ chaw mawˇ hpu tiˉ k'o cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui tanˇ piˇ ga piˇ k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ciˇ ceuˬ yaˇ chi ma ve awˬ taˉ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve meˬ ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ leh ha pa awˇ nyi, ngaˇ ha pa nyiˇ 25 hk'awꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e te awˬ hk'aw lo ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ yaˇ leh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˍ k'oꞈ-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh yawˇ awˬ to kanˉ ca toˇ henˇ la ve awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ la tuˬ ve 68 nyi sha g'uˇ cawˬ kaˬ lo bon lawˬ-a leh ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ leh kanˉ teˇ hpaˍ toˇ henˇ-a k'o, caˇ dawˬ-a k'o, yawˇ teˇ hpaˍ taꞈ ceuˬ le lo k'awꞈ haiˉ leh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ shaˍlonˉ yaˇ leh le, baˬ k'oꞈ-e lo chehˇ ve Hkeꞈ te yoˬ k'o, Hkeꞈ te k'oˆ ve nehˬ suhˉ ve te ve, oˇ kaˬ htaˇ lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ hk'e gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ pa taw leh chi ve awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ ma chi te ve htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ ve miˉ chaw teˇ k'o te tcuh ve yoˬ le. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve awˬ lawn k'o, htaiˇ miˬ lo laˬ ve chaw nehˬ maˇ maˇ hpfuhˇ ca k'awꞈ piˇ leh kaꞈ, laꞈ hpfuhˇ taˇ k'awꞈ piˇ ve kaꞈ te awˬ bon maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui geh tawˆ-a ve miˉ chaw laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ gu taˍ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, gaˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ te caꞈ te taw laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ ma naw dawˇ le htaꞈ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo yawˇ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ga paˍ teˇ hpaˍ g'a hpawnˬ ga leh teˇ geh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ kaꞈ caˇ ve leh, ngaˬ hui hkehˉ chaw shaˍ laꞈ bon maˍ ve htaꞈ teˇ geh na yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi cawˇ tuˬ yoˬ le. Ha pa 30 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co kaˬ lo mawˬ chehˇ taˍ ve 40 nyi awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ naˇ htaꞈ henˇ la taˍ ve teˇ naˇ hoˆ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui co kaˬ lo hkaˉ maˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve, ngaˬ hui caˇ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. 10 naˍ riˍ bon lawˬ leh 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ bon lawˬ leh hoˆ tuˬ ve, hpehˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ g'a ga laˬ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o yawˇ teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ kuˬ piˇ taˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 40 nyi awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve teˇ naˇ henˇ ve teˇ naˇ hoˆ pawehˇ bon lawˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui bon yehˬ hkawꞈ vaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve caˇ maˍ yeˇ htaꞈ g'a yuˇ saiˉ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui shiˉ peuˬ awˇ nyi taˍ leh meuˇ shaˍ lo k'ai ve haw jaˇ ve chiˆ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'a leh te tuˉ te laˬ ve le. Bon yehˬ hk'aw meuˇ kaꞈ chiˆ jaˇ ve te leh aˉ nyi g'aꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve chiˆ jaˇ ve aꞈ k'awꞈ te leh, aˉ nyaˇ gaˬ leh naˍ laˇ law le kaˆ naˬ cheꞈ naˬ te laˇ ve a puˍ shaˆ ve yoˬ hehˉ le. Awˬ naˆ tsuhˇ ceh dawˬ leh chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve kaꞈ na la tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve pa taw awˬ baˬ lo tawˆ e k'o, a puˍ shaˆ leh naˬ ve gawˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui April peuˬ la hpawˇ chehˇ a ve miˬ ha pa kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˆ tuˬ ve, ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve chehˇ a cawˬ sha hpawˇ htawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve maˇ k'oˆ, online hk'oˆ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo leh, ceˇ tuˬ nehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ ha pa hpu caˇ leh kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ bon te leh choˬ kaˬ lo g'uˇ suhˍ lo tawˆ huˉ la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw te chehˇ ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui pa vaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo te chehˇ ve, mvuhˇ nehˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve leh awˬ hk'a leh mvuhˇ nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw te chehˇ ve leh, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve leh gaˬ la taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ gaˬ la taˍ ve cawˬ k'o kaꞈ awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ leh, a ciˉ heh taˍ uiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ a tehꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Haˉ tawˆ la le. Awˬ hpawˇ chaw pa vaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, ngaˬ hui mvuhˇ nehˬ hk'aw, mvuhˇ nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw le ngaˬ hui awˬ moˍ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawˇ chaw mvuhˇ nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jaw paˇ hpfuhˆ le, k'awꞈ jaw paˇ hpfuhˆ, ngaˬ hui k'awꞈ jaw awˬ hkuiˉ puiˍ te ve leh le. Awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ chehˇ a k'o a ciˉ tawˆ la laˇ tuˬ kuˬ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ hk'aw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ laˇ, mvuhˇ nehˬ paˇ ve chaw awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ g'a cawˬ leh naˍ. Ngaˬ hui baˬ naˬ hteˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, haˉ laꞈ shaˍ laꞈ taˇ kaꞈ haˉ laꞈ leh, oˇ ve shaˍ laꞈ ma yawˇ hkeˍ behˆ leh, oˇ mvuhˇ heˆ ve kaꞈ haˉ laꞈ le, haˉ loꞈ laꞈ, haˉ loꞈ laꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi, yawˇ shiˍ pa kaꞈ ngaˬ hui g'a, shaˍ teˇ htuˇ g'a le. Ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw ca k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. A laꞈ shaˍ laꞈ taˇ k'aꞈ yaˇ tehˉ laˇ laꞈ. A shu chehˇ sheˍ le, mvuhˇ nehˬ chaw a shu, mvuhˇ Nyi nehˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw gaˬ la ve a shu cawˬ le. Chaw moˍ lonˉ hk'aw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ nyi a nyi le bon kanˉ awˬ yanˇ hk'a biˇ te chehˇ a leh, maˇ jaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ca g'aw k'o ngaˇ chi chi awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui baˬ taˍ hteˇ awˬ nawˬ hk'a leh awˉ lawˉ peuˇ laꞈ shawˍ piˇ k'ai a laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa lonˉ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ shiˍ htaˇ ngaˬ hui jehˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ a sheˍ le naˍ, mvuhˇ nehˬ paˇ ve chaw gaˬ la ve leh ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, ceˇ cawˬ shawˍ laꞈ te chehˇ ve, awˬ yanˇ hk'a biˇ te chehˇ ve a nyi cawˬ, cawˬ kaˬ lo g'a gaˬ la cawehˇ leh bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ le naˍ, hkehˉ chaw awˬ hk'aw lo le, hawˉ hk'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ. Shaˍ laꞈ ma iˉ taꞈ daꞈ hkanˍ laˬ ve laˇ. K'oˆ a laˇ. Maˇ heˆ. Liꞈ hpu ca henˇ a paˍ k'oˆ maˇ laˇ. Ceh tiˍ daꞈ hkanˍ. Liꞈ hpu ca k'awꞈ henˇ k'ai leh awˬ yanˇ hk'a biˇ te leh kanˉ te leh awˬ yanˇ ca henˇ k'ai, shawˉ htaˇ k'o chehˇ mawˬ ve, shaˍ laꞈ ma iˉ taꞈ daꞈ haˉ laˬ haˉ laˬ haˉ laˬ, haˉ laˬ le haˉ laˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'aw leh, in service hk'aw le bon kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ca henˇ ve mvuhˇ nehˬ hpawˇ awˬ hk'e te shawˍ piˇ a ve, nawˬ g'uˇ k'awꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nehˬ hpawˇ awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te tcuh leh henˇ k'ai ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'aꞈ k'awꞈ la ve le hk'aˬ mawˇ maˇ heˆ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le naˍ. Yoˬ naˉ ne, awˬ leh meuˇ hk'a leuˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ yuˬ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Awˬ haˉ lo yaꞈ la leh bon lawˬ ve htaꞈ, chaw mawˇ leh le, chaw mawˇ leh piˇ a lo, yehˇ-oˬ ve k'oˆ kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'a biˇ te mawˇ ve le le. Awˬ pa lonˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ le yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ a veuˬ. Laꞈ shawˍ te laˇ ve tiˉ k'o maˇ maˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve, hteˇ cawˇ jaˇ ve, ha k'a puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, 2025 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi 127 nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ka tiꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ bon naꞈ la ve pa taw, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ daꞈ la chehˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ yawˇ hui geh chehˇ leh yawˇ hui htaꞈ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ maˇ leh taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi maw maw g'a hpanˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui k'oˆ tawˆ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Ponˬ taˍ ve 1902 hk'awꞈ htaˇ, Sheˍ laꞈ lonˉ William Marcus Young ศาสนา miˬguiˬ chi htaꞈ tanˬ kawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, yaꞈ nyi 21 ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, kanˉ g'a te taˉ peuˬ ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kanˉ te chehˇ ve ponˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ uiˍ chaweh k'ai chaweh k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve teˇ geh kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ naˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ sheh k'ai shehˍ ma teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ tawˆ taˍ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ taˇ leh maˇ laˬ g'a leh co kaˬ lo maˇ g'a huˉ taˍ ve teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve k'o kaꞈ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. hkeuꞈ ve haˍ ve, shuꞈ shaꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve pa taw, tawˍ ve tsuhˇ ve shuꞈ shaꞈ ve, haˍ ve meuꞈ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ g'a hkanˍ ponˬ laˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, hkanˍ g'aˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve leh nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ huˉ taˍ ve nawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ taˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, uiˍ ve i ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui k'oˆ tawˆ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ shaˉ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, k'awꞈ caˉ leh venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ la leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ taˍ ve hk'e ceh, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui kanˉ te g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peun leh, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. April ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ geh taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ shiˉ le ngaˬ hui te jaw muiˬ jaw ve hk'e le chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tu leh, LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ g'awˬ k'a leh, bon lawˬ tuˬ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ. A menˬ. Chi teˇ kuiˬ ceˇ cawˬ yaˇ hkawehˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'aw lo miˬ sheˍ chehˇ, ngaˬ hui po bon biˇ laˇ jaˇ laˇ jaˇ. Yawˇ te laˇ ve bon chi mvuhˇ tuˬ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui po bon biˇ sheˍ chehˇ. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi tuˬ lo tuˬ lo Hkriꞈ po ka te a veuˬ. Chi mvuhˇ chi a daꞈ ve shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ chi nyi chehˇ ve yoˬ. Shu k'oˆ daꞈ ve ka te lo te lo, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve taˇ piˇ sheˍ, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ sheˍ. Htaˇ k'awꞈ maˍ peuˬ ve awˬ lawn nyi chiˇ mvuh sheˍ, mvuhˇ chaweh gu leh chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi tuˬ lo tuˬ lo Hkriꞈ po ka te a veuˬ. Chi mvuhˇ chi a daꞈ ve shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ chi nyi chehˇ ve yoˬ. Shu k'oˆ daꞈ ve ka te lo te lo, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ haiˬ biˇ sheˍ chehˇ ve yoˬ. Lawˇ nyi ve heh jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ leh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi tuˬ lo tuˬ lo Hkriꞈ po ka te a veuˬ. Chi mvuhˇ chi a daꞈ ve shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ chi nyi chehˇ ve yoˬ. Shu k'oˆ daꞈ ve ka te lo te lo, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 427, 427, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, shaꞈ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw, nyi ma tanˬ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw leh maˍ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ maˍ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ maˇ g'a hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ nyi ma uiˍ la mvuh la leh, neˇ haiˬ ve ciˍ yanˍ kuiˬ lo ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ha tehˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve chaw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ponˬ dawˬ leuˉ ve chaw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Yawˇ hui htaꞈ htawˇ awˉ lawˉ lawˇ nyi sheˍ. Lawˇ nyi peuˬ leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ te tcuh cawˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ga piˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ca hk'aiˉ ca k'oˆ puiˉ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kanˇ tiꞈ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 2 te leh 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 38. Shu htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e piˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˬ tuꞈ uiˍ ve htaꞈ k'awꞈ kawˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ nyiˉ keu hiˆ keu leh, nawˬ hui ve tanˇ poˆ hk'aw keu la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ kawˬ piˇ ve hk'e, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shu k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ hto laˇ. Ngaˬ g'a kaˇ leh nyi ma sha jaˇ ve, a shu hk'a laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ geh laˇ-oˬ. Dawˇ nuˇ leh ve awˬ hk'aw gu chehˇ ve, Yeˍsuˆ gu chehˇ ve, ngaˬ co ha yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha yaꞈ k'aw awˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh maˇ la ve chaw, ngaˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, miˬguiˬ co ha yaꞈ k'aw to leh peuˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ yehˬ miˇ htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ gu chehˇ ve, ngaˬ co ha yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha yaꞈ k'aw awˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh maˇ la ve chaw, ngaˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yawˇ hawˉ paˇ yoˬ. Yawˇ awˬ pon a shaꞈ taˇ piˇ peuˬ ve, ngaˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˬ leh, ngaˬ geh laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ a shaꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve ngaˬ co ha yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha yaꞈ k'aw tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh maˇ la ve chaw, ngaˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chi aꞈ piˇ-a veuˬ. Hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ ve, haiˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpu htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ meuꞈ maˇ kaˆ jehˇ tcuh laˇ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ la deh laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ piˇ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve geh teˇ geh loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'a dehꞈ huˉ yiˍ chehˇ g'a ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve hpu ca shi caˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, ngaˬ hui te kuiˬ dawˇ kuiˬ, coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ ve bon naꞈ ga laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh yuˬ veu laˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi hpu teˇ hpu tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ loˍ taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ ceuˬ le awˬ pon teˇ geh bon lawˬ k'ai shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 41 te leh 42 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 41 te leh 42 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. I ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peuˬ hk'aw lo chehˇ leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˇ chehˇ taˍ ve, kanˉ te chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te taˍ htawˇ, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haw ve, nehˆ ve, gawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ taˍ peuˬ k'o teˇ taˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ taˉ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon g'a lawˬ taˉ ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ nyi bon k'awꞈ lawˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo jiˆ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ taˍ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ k'oˆ tawˆ ve, ngaˬ hui faˉ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ awˬ hoˉ awˇ ve awˬ hk'aw lo, bon tcuhˉ peuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ vuiˇ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ leh taˍ uiˍ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ gu taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Ciˉ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo, Ciˉ tuˬ nehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a te laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ puiˉ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ biˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ taw, a shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh chi k'oˆ taˉ laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ vawˆ ciˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve yawˬ moˍ htaꞈ zuhˇ mvuh nawˉ leh cawˬ ve k'aˇ caˇ kuiˬ leh kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo shiˍ k'ai piˇ g'a ve hk'e, canˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ, mawˬ ciˇ laˇ sheˍ, te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve shiˍ ve hk'e chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ awˬ htaˇ cawˬ leh g'a te ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ tiˍ taˍ ve maˇ cawˬ htawˇ, chaw yaˇ yehˇ laˇ ve ceh ceh G'uiˬsha kaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ yehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ ceˬ te g'a taˉ peuˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ awˬ pon, dawˇ nyi leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, laꞈ sheh caˉ leh ga piˇ le te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh yonˍ la leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a ve, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A pawehˇ co kaˇ te chehˇ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hk'aw te chehˇ ve, myoˇ nehˬ hk'aw te chehˇ ve, myoˇ nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ baoˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh kanˉ te k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ nyiˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ miˇ Na Dawˇ Bon Laˆ teˇ g'aˇ kaꞈ 14 hk'awꞈ g'a biˇ la taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 14 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e hu piˇ caˍ piˇ taw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve leh, yawˇ awˬ to jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e maˍ piˇ maˇ g'a ve, shaˍ shaˍ ma te piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ yaˇ miˇ Dawˇ Bon Laˆ geh hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, 14 hk'awꞈ te 15 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve teˇ nyi teˇ haˉ le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve yaˇ miˇ Hehˉ Liꞈ Sawˉ yawˇ awˬ to kaꞈ 42 hk'awꞈ g'a biˇ la taˍ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 42 hk'awꞈ biˇ la htaˇ a shu yawˇ ve yehˬ k'a cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yehˬ k'a a shaꞈ oˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ g'a te chehˇ taˍ ve, yehˬ k'a ve haˍ ve hawˉ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ hk'a bvuhˆ hk'a biˇ g'a pfuhˇ g'a taˆ ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ-oˆ. 42 hk'awꞈ te 43 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chiˇ miˬ guiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, chiˇ miˬ guiˬ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve, chiˇ miˬ guiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'a va ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ, a shu yawˇ ve chaw mawˇ awˬ pi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ awˬ ceˬ te piˇ g'a tuˬ leh, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yawˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ haˆ vaˇ vaˇ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ, teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ g'a pyawˬ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo nawˬ gu teh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ Hehˉ Liꞈ Sawˉ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ 42 hk'awꞈ biˇ leh 43 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ nyi teˇ haˉ le, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve Manˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ ponˬ laˬ ve 2021 hk'awꞈ February 1 nyi htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, 1549 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve, maꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, g'a hpaw toˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, awˬ kaˆ muiˬ ve, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'a shuˍ miˬ hiˆ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ tanˬ leh, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ hpaw-e peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o miˬ tcuhˉ lo chehˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, caˇ daꞈ ve maˇ g'a caˇ, zuhꞈ mehˍ maˇ g'a zuhꞈ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ hpeꞈ lo caꞈ poˍ hkawˇ kaˇ la k'o, maˇ maw maw k'o awˬ hkawˇ ce la leh, aˬ miˍ shiˍ hpehˇ teˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ htanˍ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ tawˍ maˇ g'a ve hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ yehˇ leh g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la daꞈ la leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ hpehꞈ la ve, a shu yawˇ ve yehˬ yawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ la ve, a shu yawˇ puiˉ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve, daꞈ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve pa taw, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ te puiˉ, ngaˬ hui g'aꞈ maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ sheˍ ve htawˇ kaꞈ mehˆ shiˍ g'a mawˬ naˍ paw g'a kaˇ leh nyi ma haˍ g'awˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la hpehꞈ tuˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Miˬ hiˆ ve pa taw g'a luˬ g'a sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, maꞈ pa taw g'a dawˇ haˍ ve, miˬ hiˆ ve pa taw g'a suh ve, g'a hpaˆ daꞈ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo haw kaꞈ haw jaˇ, chiˇ kaꞈ chiˇ jaˇ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo chehˇ nyi k'o ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ htaˇ, laꞈ sheh che leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, na g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ leh, dawˇ nyi leh g'a te ve g'a gu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ mawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'ai leh henˇ ve jawˬ ve leh kanˉ te k'ai taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve, yawˇ hui hpehꞈ cawˇ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'ai piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ k'ai leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˍ leh kanˉ te chehˇ peuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Hawˬ ve cheˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ naˬ ve, k'awꞈ hk'aw naˬ ve, awˬ to haw naˬ chiˇ naˬ ve, a naˬ a gawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ gu piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo na maˇ g'a daꞈ ve, yehˬ k'a kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve shoˇ ve g'a hpuˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la pa taw, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ ponˬ maˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ vuiˬ hawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve awˇ chi nyi awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve teˇ naˇ htaꞈ g'a henˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˍ nyi k'o, teˇ naˇ hoˆ ve peu-eˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. G'a tawˆ-e tuˬ ve laꞈ maꞈ g'a shuˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'awꞈ caˉ leh g'a henˇ la tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ taˉ laˇ peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui g'aꞈ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˇ chi nyi teˇ naˇ taˆ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ tuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ taˍ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ miˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a toˇ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw teˇ ceuˬ le biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a maˇ keu htawˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ miˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh maˇ hpaˆ maˇ geuˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ htawˇ teˇ geh hpawnˬ to ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 316 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 316 maˬ. Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhꞈ shehˆ pfuhꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ to ve hk'aw chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a puˍ shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ hpanˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Nawˉ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ chehˇ ve bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ yaˇ paˍ Hkriꞈ awˬ pa bon maˍ laˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ teˇ ca kaꞈ pa liˇ maˇ chehˇ. Shu kaˬ lo laˬ leh teˇ geh bon ca lawˬ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ oˉ cai lonˉ teˇ caˉ te leh, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve hkawˇ htehˆ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai laˇ ve pa taw leh kaꞈ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ la gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ 93 hk'awꞈ leh 5 ha pa gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Naˍ paw laꞈ sheh hpawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ kaˇ. Laꞈ mehˍ hpawˇ caꞈ keu-a ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ a ciˉ bvuhˬ chaweh kuˬ yaw laˇ htaˇ hehꞈ kaˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, kaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ na maˇ g'a le. Mehˆ shiˍ kaꞈ paˍ g'aˬ 400 ve tcuhˉ-a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ mawˬ g'a le. Liꞈ hkawˇ k'a ve lonˉ g'aꞈ k'a maˇ g'a. Ngaˬ ve hkiˇ shu ve htaꞈ maˇ hawˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le k'a mvuh liꞈ ngaˬ maˇ taˆ-o ve yoˬ. Shu k'a ve awˬ hkawˇ ceh na leh, chi teˇ maˬ k'a ve law le k'oˆ leh, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon maˍ paˍ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ gu taˍ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha kanˉ te paˍ htaꞈ te piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ, Leˍviˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ te. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ hk'a biˇ aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve pa taw yoˬ. Yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh 10 pun teˇ pun htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yawˇ hui htaꞈ g'a hu ve yoˬ, g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ, g'a caꞈ g'a taw ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hk'e shawˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi beuꞈ teˇ co-e hk'a gaˬ kaꞈ, Leˍviˆ chaw awˬ ta bon kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ naˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve hk'e yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ g'a caꞈ g'a taw piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ ve kanˉ chi awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ bon g'a ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon g'a ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui tcuh peu laˇ ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ 50, 60 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha kanˉ te ve, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw kaꞈ, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'a piˇ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ dawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ ve kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ mehˉ, awˬ bon maˇ mehˉ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ ga ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Zaˍlaˍtaˆ venˇ yaˇ mehˇchawˇma kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuhˉ kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ ve miˬ guˆ ve awˬ yanˇ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ awˬ to mehˇchawˇma geh awˬ ca lawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma chi ve kaꞈ yawˇ geh cawˬ ve jawˬ meu a ciˉ ceh leh, kawˬ hk'aw lo naˍ manˇ a ciˉ ceh cawˬ taˍ ve htaꞈ te caˇ k'o, suh tuˬ ve k'oˆ leh, suhˆ ca g'awˆ la ve htaꞈ htoꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ suhˆ haˉ ca g'awˆ-e, nawˬ te g'a taˍ ve caˇ tuˬ chi awˬ nawˬ maˇ caˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ caˍ laˇ, ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ nawˬ caˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve prophet Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, suhˆ ca g'awˆ-e leh, jawˬ meu a ciˉ ceh ve, naˍ manˇ a ciˉ ceh ve htaꞈ cuˇ leh, hkaoˍmonˇ te ve yoˬ ceˇ. Te g'a taˍ ve hkaoˍmonˇ teˇ peuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ caˇ sheˍ. G'uiˬsha ve prophet Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'aw lawˉ caˍ piˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve prophet Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, mehˇchawˇma chi ve awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ ve, mvuhˇ ve miˬ guˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ ve oˇ Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw, lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw vaꞈ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha aˉ naˆ k'a htaꞈ hpehˇ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ ca caˍ ca taw tcuh ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'e te leh, yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ yawˇ hkaoˍmonˇ hk'a dehꞈ te leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ ca caˍ piˇ ve, yawˇ chi hk'e te piˇ ve pa taw, yawˇ g'a caˇ k'o suh tuˬ ve teˇ peuˬ ceh tiˉ ve jawˬ meu chi ve, sheh hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ meuꞈ ceˇ. Shu suh kaꞈ yawˇ maˇ suh, yawˇ meuꞈ kaꞈ, shu meuꞈ kaꞈ yawˇ maˇ meuꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaˇ miˇ ma chi ve awˬ hk'aw lo biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, pfuhˇ k'oˍ taˆ k'oˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ, i ve maˇ k'oˆ, uiˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui sho kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ paw sha jaˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ tcuh ve caˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Na yuˬ leh te ve chaw awˬ hk'oˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi lehˬ, awˬ bon g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a hoˆ taˍ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ teˇ co-eˬ caˬ g'euꞈ caˬ yawꞈ htaˇ, caˬ k'aꞈ htaꞈ teˇ kaˬ lo tiˉ shaw hpoˆ taˍ leh, nuˇ htaꞈ naˆ caw tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ piˍ ve, nuˇ teˇ hpaˍ caˬ naˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve maꞈ k'awꞈ mawꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a hoˆ taˍ. Yawˇ caˇ gaˇ hk'e caˬ shiˍ htaꞈ caˇ tcuh dawˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ ve awˬ yawˇ sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a shaˉ cawˇ leh laˇ, maˇ g'a g'euꞈ cawˇ leh laˇ, kanˉ te ve hk'e g'aˇ hpeuˆ g'a tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ htaꞈ kanˉ tcuh leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ piˇ ve cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te ve lehˬ, chaw yaˇ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ, human rights, လူ့အခွင့်အရေး, henˇ yuˬ lo yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇmiˬ shaˉ naˉ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh, ca chaꞈ nyi tcuh ve yoˬ. Chi hk'e ve kanˉ tcuh leh kanˉ te hpfuhˇ maˇ piˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a hawˉ tawˆ-e, shu maˇ g'a vuiˬ piˇ. Oˇ hk'e te ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw te tawˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ shu shawˍ baˬ taˍ ve yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a taˆ loꞈ-e tawˍ taˍ ve yoˬ. Shu nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ k'oˆ leh, kanˉ te tcuh chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon teˇ hk'awꞈ awˬ pon teˇ hk'awꞈ baˆ jehˇ caˬ raˉ hk'a dehꞈ shawˍ teh piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ yehˬ g'a te piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ te chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ lawꞈ ve ga piˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ, chi hk'e ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Kanˉ hk'a dehꞈ te ve kanˉ te paˍ htaꞈ nyiˇ pun taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ceˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 17, 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ cawˇ ve yoˬ. Yawˆ yan keunˍ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ shaˉ hpfuhˇ g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ law ve chaw, kanˉ g'a te ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve htaꞈ maˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ saˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ, yawˇ hui htaꞈ taˇ shuꞈ shaꞈ piˇ, yawˇ hui nyi ma luˬ tuˬ taˇ te, yawˇ hui awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ taˇ ca k'oˆ toˇ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'e, kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, computer caꞈ, motorcycle, မော်တော်ကား, TV caꞈ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ keu piˇ leh yehˇ tcuh, tawˇ yaw daꞈ g'a tuˬ telephone htaꞈ yuˬ leh yehˇ tcuh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve liꞈ teh g'aw kuiˬ, library, yehˬ te piˇ liꞈ sha taˇ journal teˇ hpaˍ vuiˬ keu leh g'aw tcuh. Chi teˇ co G'uiˬsha kanˉ te paˍ lehˬ, awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ k'o, shu hk'awꞈ nawˉ leh tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve အဘိဓမ္မာ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui a shu yawˇ mawˇ la leh g'aˇ jehˇ htaˇ, hpu taˇ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon, naˆ tsuhˇ gu tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ htaˇ, g'a haꞈ shaˉ ve hpu kaꞈ cawˬ piˇ ce, bonus endowment fund. Kanˉ jehˬ daꞈ kuiˬ liꞈ hpu henˇ kuiˬ cawˬ la htaˇ, k'ai tuˬ a hkawnˍ a cawˬ la htaˇ, ha lehˬ ha k'a k'ai tcuh loˬ. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ, caˇ hpfuhˇ, naˍ maˇ hpfuhˇ hk'a lawꞈ piˇ. Saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ pawˆ hpu maˇ cawˬ leh taˇ k'ai sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ hehꞈ k'ai tehꞈ, nyi ma luˬ hkawˇ taˇ yaw. Nawˬ ve saˍ laꞈ kanˉ jehˬ daꞈ kuiˬ lo laˬ tuˬ shu kuˬ k'o, liꞈ hpu maˍ laˇ kuiˬ lo shu kuˬ k'o, bon maˍ laˇ tuˬ shu kuˬ k'o, ha lehˬ ha k'a k'ai tcuh. Nawˬ ve saˍ laꞈ cheuˬ ve pa taw, shu loˍ leh kuˬ ve yoˬ tehꞈ, na g'a ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ k'ai tcuh loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lehˬ meuˇ mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ leh g'a hpaw g'a jawˇ htaˇ maˇ k'oˆ, shu fawˉ shu mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ oˇ hk'e ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ nawˬ jaw k'ai ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh loꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ tawˍ tsuhˇ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ. G'uiˬsha ve chaw, yonˍ ve chaw htaꞈ i jaˇ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ hpfuhˇ hk'e maˇ heˆ ve g'a taˇ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha hkawˇ yaw piˇ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ. Hawˇ ve mawˇ awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve hk'e yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ nyi bawˬ laˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve kaꞈ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maw chaweh chehˇ leh kanˉ te g'a tuˬ, yawˇ loˍ ve htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ ve hkui taw k'aw hawˉ jeꞈ meuˇ yehˬ miˉ hk'aw lo naˆ shiˆ taˉ leh tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve chaw htaꞈ nyi hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ maˇ yeunˇ k'o, G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ maˇ shawˍ ve hk'e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kanˉ te shehˍ hpaˇ suh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ paˍ cawˬ ve hk'e, nyi ma cawˇ paˍ cawˬ ve hk'e le. Oˇ hk'e nyi ma maˇ cawˇ paˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ shawˍ gaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la htaˇ, shaˍ tiꞈ maˇ maˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, maˇ awˬ ve bon kanˉ te paˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na yawˆ yan keunˍ ve, taˍ uiˍ keunˍ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Mui hk'awˇ htaꞈ ca henˉ mui la gaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ htaꞈ haꞈ leh, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh kanˉ te ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ piˇ mehˍ. Caˍ piˇ taw piˇ, taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ leh yawˆ yan keunˍ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Yawˬ moˍ htaꞈ ha k'aˉ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˬ ehˉ htaꞈ yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ haꞈ ve nyi ma taˆ e k'ai piˇ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ htaꞈ te piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ chi ve ngaˬ bvuhꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ g'aw taˍ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, nawˬ hui Nawˉ hpaˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ naꞈ oˆ pa maˉ uˉ hpuꞈ de hpawˇ ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui co kaꞈ kanˉ te chehˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ yawˇ ca sheˍ taˉ ve yoˬ. Saˍ laꞈ bon daꞈ htawꞈ a taˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui nawˬ hui k'awꞈ caˇ leh, oˇ kaˬ lo kanˉ k'awꞈ te pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la-oˬ. Teˇ hk'awꞈ le le nawˬ hui k'ai leh pawehˇ ca te piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca keu piˇ chehˇ ve, chi ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, ponˬ taˉ ve 1987 hk'awꞈ, Laˇ huˍ aˬ hpawˇ choˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Nawˉ hpaˉ saˍ saˍ naˍ miˬguiˬ chi ve htaꞈ piˇ chawˇ Laˇ huˍ aˬ hkaˍ aˉ vaˬ pehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ bon yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ leh miˬguiˬ chi cawˬ aˉ ve yoˬ. A shu g'a cawˇ le k'oˆ leh, awˬ ta teˇ shehˍ hpaˇ chi ve awˬ moˍ ngaˇ moˍ ve, co k'ai teˇ hk'aˇ awˬ jehˬ daꞈ ve, oˇ teˇ hkui ngaˬ hpawˇ choˆ ve baˬ daꞈ hteˇ te chehˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ haˉ htuˉ awˬ hk'e a tuˇ yiˇ mvuhˇ te chehˇ ve, hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e saˍ saˍ naˍ ve mawˇ jeˬ miˬguiˬ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ a shu ve mawˇ le, a shu g'a cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, 1958 hk'awꞈ htaˇ, Maˇdeˍle ve awˬ hk'awꞈ, a teˇ choˆ bon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ taˍ gu ve, hk'aˬ ve miˬguiˬ hk'aˬ ve saˍ saˍ naˍ maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ peu taˍ kawˍ htaˇ, hk'aˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon te ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ teˇ maˬ yawˇ hui aˬ hpeꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon te ve k'o, awˬ leh meuˇ oˇ ve chaw ceuˬ aꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ aˬ hpeꞈ tawˆ la leh, Nawˉ hpaˉ saˍ saˍ naˍ miˬguiˬ chi ve a shu ve le k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ piˇ chawˇ hpehꞈ ve law. Laˇ huˍ ve awˬ nuˉ awˬ pa vaiˉ tehꞈ-oˬ, chi awˬ piˇ chawˇ ve, chi pa taw leh bon yehˬ lonˉ chi ve kaꞈ piˇ chawˇ g'a cawˇ ve, miˬguiˬ chi kaꞈ piˇ chawˇ g'a cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, 1949 hk'awꞈ htaˇ, lo la yiˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ baˬ naˇ bon tcuhˆ peuˬ, kuˇ cha taˇ pa taw kanˉ te maˇ hpehꞈ leh hpaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ co kaꞈ chehˇ leh, saˍ saˍ naˍ chi htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, bon yehˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ gu te ve, 50 60 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi mvuh chi suh haꞈ shaˉ laˬ ve pa taw leh, haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ chawˇ aˉ vaˬ aˬ hkanˍ ve laꞈ meuˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi kaˬ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˬ ve chi maw gaˬ-oˬ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ taˍ maˇ caˇ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ chawˇ awˬ ta teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui bon yehˬ chi htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hinˉ shehˉ pyaꞈ chi hk'e k'oˆ lawˬ la ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui piˇ tuˬ hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ shaˉ laˬ ve aˬ htaˇ awˬ htaˇ chi ma ma cawˬ pa taw leh awˬ hk'e, aˬ hkanˍ yaˇ kaꞈ, aˉ vaˬ yaˇ kaꞈ, k'oˍ shaˍ lehˍ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ g'a cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, aˬ hpeꞈ chi hk'e tawˆ la ve pa taw leh, piˇ chawˇ yaˇ-oˬ, nawˬ hui bon yehˬ chi htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, oˇ yaꞈ k'aw oˇ paˉ ve laꞈ sha hpawˇ ve aˉ vaˬ piˇ ve miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ-a. Coˇ, aˬ miˍ caꞈ teh kuiˬ miˬguiˬ aˬ hkanˍ yaˇ htaꞈ pehꞈ-a. Nawˬ hui Laˇ huˍ awˬ chi teˇ hkui coˇ g'a ve ceh yuˬ k'oˆ leh, chi hk'e te jehˬ cheˆ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co kaꞈ bawˬ daꞈ teˇ maˬ cawˬ ve kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ hpawˇ choˆ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh kanˉ te maˇ g'a ve pa taw leh, chi teˇ hkui nawˬ hui nawˉ hpaˇ ceuˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ aꞈ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ hui chehˇ taˍ-oˬ. G'a ve aˬ hkoˆ eˍ yeˇ chi ve htaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ leh, hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ-a leh, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ paˍ Hkehˉriꞈ awˬ pa oˇ awˬ mvuhˇ awˬ hk'aw maˍ keu chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ suh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ suh na chehˇ ve law, bon g'a chehˇ ve, bon piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh k'awꞈ caˉ leh, choˬ kaˬ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai tuˬ ve ngaˬ hui haꞈ ve nawˉ hpaˇ ceuˇ caˬ yaˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve, cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw nawˬ hui chehˇ taˍ-oˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ te taˆ e tuˬ ve, te k'ai tuˬ ve, awˬ lawn ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ mehˉ. Yaꞈ sheh, ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, nyi ma taˇ luˬ, nyi ma kaꞈ taˇ zuhˆ, taˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, maˇ meuꞈ suh maˇ kaˆ suh, G'uiˬsha te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi leh te chehˇ a ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, aˬ htaˇ awˬ htaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 4 leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ a ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon te piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ ve k'o, ha lehˬ loˬ, nyi hk'aˇ suh loˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te piˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, g'a hpuˇ g'a taˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw lo chi ma ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e ceˇ keu 40 nyi Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ hk'aˬ ce te-oˬ, te hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a te coˇ caˇ loˬ. Ka te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma dawˇ dawˇ chaw hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. G'uiˬsha kaꞈ htaˇ mawˬ g'a te te loˬ. Chi beuꞈ te tuˬ awˬ yanˇ taˇ jaˇ ve, nyi ma taˇ luˬ chehˇ awˬ yanˇ taˇ sho piˇ. Ha lehˬ hawˉ hk'aˇ nawˬ g'a te te sheˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ htaˇ nawˬ g'a te te loˬ. Chi beuꞈ te tuˬ awˬ yanˇ taˇ jaˇ ve, nyi ma taˇ luˬ chehˇ awˬ yanˇ taˇ sho piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw lo te sheˍ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ g'a te te-oˬ, yaꞈ nyi ka te tuˬ ve awˬ yanˇ taˇ jaˇ ve, shaˍ maˇ chehˇ sheˍ chehˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh te loˬ. Hk'aˬ ma sheˍ laiˉ chaw hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. G'uiˬsha kaꞈ htaˇ nawˬ g'a te te loˬ. Chi beuꞈ te tuˬ awˬ yanˇ taˇ jaˇ ve, nyi ma taˇ luˬ chehˇ awˬ yanˇ taˇ sho piˇ. Ha lehˬ hawˉ hk'aˇ nawˬ g'a te te sheˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ htaˇ nawˬ g'a te te loˬ. Chi beuꞈ te tuˬ awˬ yanˇ taˇ jaˇ ve, nyi ma taˇ luˬ chehˇ awˬ yanˇ taˇ sho piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw lo te sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chawˇ hui-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaˇ te k'oˆ coˇ caˇ te-oˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh te-oˬ. LBC bon ma pa awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve htuˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ nyi, awˬ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon k'aw jaw awˬ vuiˬ yuˬ ve sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, ngaˬ hui bon ma pa teˇ hpaˍ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lo aˬ htuˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve aˬ puˍ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve hk'e, hkawˉ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˬ lawˉ pui teˇ shiˉ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ choˬ kaˬ lo jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh g'a tuˬ ve lehˬ, 332 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'a meuˬ liꞈ naˍ baꞈ 332 maˬ. A shu jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ awˬ pfuhˍ awˇ pfuhˍ leh, aˬ miˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui aˬ puˍ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon shinˉ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 332 teˇ geh hpawnˬ tu sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve cuˇ yiˍ yaꞈ miˍ piˇ laˇ ve awˬ bon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ lawꞈ ve paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh awˬ ceh a maˇ cheˆ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.